Эзэнзэ весе модамасторонь ёнкстнэстэ эрзятне пурнавить вейке таркас. Эрзянь Раськень Озкс покшчись, те аволь ансяк сехте кезэрень кенярксчись, те сехте покш ды сехте содавикс эрзянь раськень покшчись. Колмосядто ламо иень стувтомадонть мельга сон ютавтови ветецеде. Кавтотёжат нилеце иень Мордовия Прявтонь мереманзо коряс Раськень Озксось теезель республикань фольклорной покшчикс. Течи сон алкуксонь кеняркс эрзянь раськентень. Тувтал вастомс ялгатнень, шабратнень марто ды парсте оймсемс. Покшчинть сехте васенце тешксэсь, штатолось, вельмевтезель шкасто. Тедеде сон лиссь лия иетнень коряс покштояк покш. Сэрезэ колмо метрат, сталмозо малав кавксосядт килот. Штась пурназель весе Россиянь келес. Те покш штатолось таго весть сюлми вейс весе эрзятнень. Минь уже колмоцеде Раськень Озксо, вана васенцеде ульнинек эстенек, ну, седе аламо ульнесть, а ней эрьва разонь седе ламо, ламо, ламо. Вот те разы минь сынек организованно эстенек нилень кемень кавксо. Эсенк ёжо марямонк ёвтнинк течинь покшчиденть, кода Кода минь вана стинек пек рана, васов ардома, стинек колмо часонь валске стинек, весень настроениясь паро, озынек, морынек, морынек теть вана эрзянь моротнень, и тезэ минь сатан вана энергия, кода русской мерить, энергия на несколько лет получата. Покш спасибо, ки теть праздниктнень тее, ломатненень, конат покш мельсэ весе састь, весе мазыйть, весе мизолдыть, весе кодат, весенень шумбрачи и покш, покш всякой вадря тевть, штобу эрзянь народонь тевтне, мельтне, эрзянь народонь келесь, штобу эряволь, эряволь ванстоволь, да, вместе только бы ванстоволь, ки сёрмады, ки векшни, ки местяк игрушкат куда-то эрзянь кезэрень теи. И вот чтобы минек традициятне, кезэрень, умонь, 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 чтобы сынь весе эрявольть минек марто. Чукалы велень покш маронь вакссо менельс кедень ёртозь ломантне озность Инешкипазонтень. Истя кезэрень шкане покштянок-бабанок вешсть кеме шумбрачи, уцяска, паро норо. Кода свал сокицясь лишме лангсо теизе киксэнть. Сон яви те чинть, тона чинть эйстэ. Секскак натой эрьва сыця инжесь усксь эрямо таркастонзо модакоморо ды каизе маронть лангс. Те таго весть невти эрзянь раськень вейсэндямонть, сонзэ виензэ вейс пурнамонть. Маронть ваксс моданть каямодо мельга сыргась таго вейке покш кезэрень эрзянь кой, кедте кедьс вейсэнь молемась. Истя Мокшэрзянь масторсо эрицятне ды васоло сазь инжетне тейсть кувака ки. Эряволь раськенть оймезэ истя жо кувать ды апак сезе, прок васов чудиця жойниця лей. Ломантнень чамасо неявсь покш кеняркс ды алкуксонь мельспаро. Очень васолдо сынек, радовались, что ваш праздник хороший. А вместе со всех теперь мельцем тусть, Весе тусть, весе тусть. Весе гостеприимно, весе тусть. А еще великим сейчас парсте применить. Вот весе паро спасибо. Праздникесь дружный пек, паро праздникесь. Вейкс вейсэ, вейкс морсить, вейкс здороваются друг с другом. Очень приветственный праздникесь. Зярдо весе эрзянь кезэрень койтне-кирдатне ютазельть, сцена лангсо мольсь покш кортамо. Эрзянь келень идемань вейсэндявксос совицятне кортасть се ланга, кодамо покш ды аонкставикс питнезэ тиринь кельтнень. Атянь эзем лем ало промксось мольсь лаказь. Васенце мельтнень-арсематнень эйстэ тешкстазель вейкесь. Эряви совавтомс тиринь келень тонавтоманть эрямос седе домкасто, седе ёроковсто ды васенцекс те тевесь ашти Мокшэрзянь масторонь прявтнэнь эйстэ. Школась эряви сядо тов кежтне совавтнемс, садикти, кудсо сядо ламо эряви марсо кортамс. Ну и сядо тов мерьктямо и минь, се ломатне, конат покольдить властень организациятнесэ, эряви сядо тов ламо теемс. Но те эряви теемс марстэнь вийсэ, привезема толсо. Минь пек ужель зярдо финнтнэ кортасть, что эряви, чтобы ладс симпативный теемс, эряви эрзянской автономия теемс. Вот улить автомо ломать эряви. Минь лемдемс Республика Мордовия, дайте там Макшана, Эрзяно-Мокшанская республика. Те киндева кинзева Марксы. Ансяк кривезема толда. Раськень озксось поладовсь чинь перть. Тесэ гайгсть аволь ансяк гайтев эрзянь морот, инжетненень ульнесть невтезь кезэрень эрзянь налксемат, эсь маштомачинь невтема. Понань кем, чувтосто керсевкст, викшневкст, эрзянь ломантне пингеде пингес содавсть эсь ёрокчист кувалма. Кенярксчись эзь юта тантей ярсамопельтемеяк. Кезэрень шкань коряс раськень озксов эрзятне печксильть покш бука. Тедеде сындест ульнесть натой колмо. Тантей ямонь пидемантень тусть малав 300 килот сывельть. Чантнэде лиссть мик 26. Екатерина Звонцова кенярксчисэ прявт пидицясь. Авась аволь васенцеде раськень озкссо ды соды, кода видестэ эряви пидемс тантей ярсамопеленть. Те ямось название мордовской, как шурпа мордовской, сон пидеви букань сывельде. Бука сывелесь разделываем на куски, путсынек пидеме, сывелесь кода весе лаки, пии, потом уж модаке, капста свежая, чурькат морковь и приправа. Минь весе пидясынек, свежий воздух ушосо, готовый ям шурпа карми. Раськень озкс покшчись те ней нама фольклорной покшчи. Кенярксчинтень пурнавсть весе вишкинеть, покшт, одт, сыре ломанть, кода Мокшэрзянь масторсто, истя васоло омбо ёндо. Сонзэ смустьсэ арась мекев вельмевтемс те кезэрень эрзянь озксонть, ды нама те тевесь а лисияк. Те кенярксонть васенце арсемазо ледстямс покштятнень-бабатнень койтнень-кирдатнень, сынст тевест-валост, кундамс лемест. Ды нама сехте виев тувталось, кона пурнынзе неть ломантнень, малавиксэнь марто вастовомась ды седейга оймсемась.